tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku ke tekaʻi e ʻuliʻuli e pō, kae ʻomai ʻa hoʻo maama, ke fai ai ʻa homau fatongia totonu kiate koe. Naʻa mau ʻaofia ʻa hoʻo sevāniti, pea ʻoku mau fakamālō atu kiate koe he pongipongi ni. Ko e fakataulama moʻui ʻa e ʻAfiona ʻoku fai maʻa kimautolu. Mau fakamoʻoni atu ko koe pē naʻa ke foaki, ko koe pē ia ʻoku ke toe toʻo. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa maʻa mo māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Tali ʻemau feilaulau fakafetaʻi he pongipongi ni, pea mo siʻomau kiʻi fāmili ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 638 himi, te tau hiva. ʻEiki lelei, mālō hoʻo ʻofa, fofou he hala faingataʻa. Moʻui ē ka taha ʻana, ʻAlaisia mo Kolonga. Mo tangata, ha misiteli lahi ia, hoko moʻui taʻengata, ko e kakano ʻauha ia. Tuku e faingataʻa ke haʻu, ʻoua ʻe hohaʻa ka lave mai. Tuai ʻe kemo kuo pau, ha ivi ʻe feʻunga ai. Moʻoni ko e moʻui hohaʻa, ko e teleʻa ʻo tangi eni. Fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa Sīsū ʻoku ne maheni. Maheni pē ka fuʻu mafai ʻi hono ivi fakalangi, tokoniʻi ʻetau vaivai ke fakalelu he mamahi. kae pehē mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga ni. Mātaʻomateaʻi e fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Talihau kae ʻumaʻā Kamoto, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he fanga tuofāfine, Simaima kae ʻumaʻā ʻUmatea, Seni kae ʻumaʻā ʻAna, ʻOfahulu kae ʻumaʻā Lotu, pehē kia Leona ʻOfahulu Junior, ʻApitanga kae ʻumaʻā Soni, Selosa kae ʻumaʻā ʻa e fānau hono kotoa. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻi he pongipongi ni, ʻoku tau uhu pongipongia mai ʻi he pongipongi ni, ko ʻetau houngaʻia he ui ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa hotau kiʻi fāmili masiva. Pea neongo ʻa hono faingataʻa pea mo hono mamahi, ka ko e hala fononga pē ia naʻa ne tuʻutuʻunia maʻa kitautolu, ke tau maʻu ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau pē ke tau fou ange ʻi he mate, ka tau ʻinasi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou toʻotoʻo mai ai ʻa e kiʻi veesi pē eni ʻoku ʻilo ʻe he taha kotoa pē, ke tokoni kiate kitautolu ʻi hono tauhi ʻa e lotu kae ʻumaʻā hotau ngaahi fāmili. ʻA Sione vahe 3 veesi hono 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki ʻa hono ʻAlo naʻe taha tofu pē, koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Te u toʻotoʻo mai eni he koeʻuhi ʻoku ʻaonga ia maʻa e tūkunga ʻo Leona kae ʻumaʻā siʻene kiʻi fānau. Koeʻuhi ko e Kosipeli ʻa Sione, ko e Kosipeli naʻe hiki lolotonga ʻa e faingataʻaʻia ʻa e kau Kalisitiane ʻi he senituli hono ʻuluaki. Hangē ko e meʻa ʻoku mou meaʻi, naʻe ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe moʻui mei he kiʻi motu maka ko eni ko Pātimosi. Ko Sione tokotaha pē naʻe moʻui mei ai. Pea ʻoku feinga ʻa e ʻaposetolo pea mo ʻene Kosipeli ke ʻilo mo tui ʻa e taha kotoa pē ʻoku siʻi faingataʻaʻia, mamahiʻia, ongosia, koeʻuhi ko e tāmateʻi ʻe he kau Loma ʻa e kau Kalisitiane. Naʻe feinga ʻa Sione ke ne fakamatalaʻi ki he kakai, ko e hā e meʻa te mau maʻu ai ha fiemālie? Ko e hā e meʻa te mau maʻu ai ha nonga? Lolotonga e vaʻa taimi ko eni ʻoku tāmateʻi ai kimautolu ʻe he kau ʻemipola Loma, hangē ko e meʻa ʻoku mou meaʻi. ʻAsi lelei e fakakaukau ko eni ʻa Sione ʻi he tohi ʻa Fakahā. ʻA ia ko e Kosipeli ʻa Sione, tohi Fakahā, pea mo ʻene ʻipiseli ʻe tolu. ʻOku ou tokanga ki he fakakaukau ko ia, koeʻuhi ko e faʻahinga ʻofa pehē naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Naʻa ne foaki ʻa hono ʻAlo naʻe taha tofu pē. Ko e ʻofa kakato, ko e ʻofa moʻoni maʻa kitautolu, koeʻuhi ke ne fakanonga ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he hala fononga mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku tala mai pē he kiʻi veesi ko eni, ʻoku tau maʻu pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he lolotonga. Ko ia te ne tali mo tui pīkitai ki he ʻOtua, ʻoku ne ʻinasi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fāmili, ʻoua ʻe tali, ʻoua ʻe tali ke mate. ʻOku mahuʻinga ke ke tali e ʻEiki lolotonga ʻetau fononga ʻi he moʻui. ʻOku toki fakakakato ʻe Sīsū ʻa e fatongia ko eni ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau mate. Te ne tala atu kiate koe mo au, ʻalu koe ki he mataʻu, ʻalu koe ki he hema. Ka ko e taimi lolotonga, ʻoku ne fiemaʻu kitautolu ke tau tali ʻa Sīsū ko ia ʻa e ʻImanuela. Ko e ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻiate kitautolu he lolotonga. Pea ʻoku ne tataki kitautolu ke tau aʻu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kiʻi talanoa maʻu pē ʻoku ou fakahoko maʻu pē. Pea ʻoku ou saiʻia maʻu pē au hono talanoaʻi e kiʻi talanoa ko ia ki he tuʻi ʻi ʻInitia kae ʻumaʻā ʻene matāpule. Naʻe kole ange ʻene matāpule ki he tuʻi, ʻomai muʻa haku kiʻi konga kelekele pe ko haku tofiʻa. Pea talaange ʻe he tuʻi ki heʻene matāpule, haʻu pongipongia ʻauha kau ʻoatu haʻo tofiʻa. Mo e taimi ko ē naʻe aʻu mai ai pongipongia e matāpule ko eni, pea ʻoku fekau ʻe he tuʻi, sio ki he manafa ko ē. Te ke lue pē ai, fē pē feituʻu ʻe aʻu ki ai ʻa hoʻo lue, ko e konga tofiʻa ia. Pea ʻoku pehē e talanoa, naʻe lue lele ʻa e tangata ko eni, ʻalu ʻo aʻu ʻo tāitō e laʻā. Ko e feituʻu ko ē naʻe tuʻu ai, ʻoku pehē ʻe he talanoa, naʻe tō ai pē tangataʻeiki ko eni ʻo mālōlō. Ko hono konga tofiʻa, ko e lōloa pē ʻa hono puha mate. Ko e fute pē 5 mo e ʻinisi. Ko e mālie ia ʻa e Sione vahe 3, veesi 16. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, heʻikai ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e ngataʻanga ia e poto, pea mo e ʻuhinga ʻo e tangata ngata pē ʻi loto faʻitoka. Ko tuʻa faʻitoka ʻoku aʻu ki ai ʻa Sione vahe 3, veesi hono 16. Pea ko ʻetau ʻamanaki ia, ko ʻetau fakatuʻamelie ia, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻi he moʻui ni ʻoku ne lava faitoʻo ʻa e ʻauha. Ko e mahaki ko ia, ko e ʻauha, naʻe ʻomai ia ʻe he ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻe ʻĀtama pea mo ʻIvi. Fakafetaʻi, naʻa tau mātā ʻi he uike kuo maliu atu ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū, pea ne tala mai kiate kitautolu, ʻOku ʻikai malava ʻe he efu ʻo puke au ʻi loto faʻitoka. Mahino pē ia kiate kitautolu, ko e fekau pē ia naʻe fekau ʻe Sihova kia Mōsese ʻi he ʻuluaki Pāsova, ʻi heʻenau teu ke nau fononga mai mei ʻIsipite. Naʻa ne fekau ʻa Mōsese, tala ki he kakai, ko hono anga eni ʻa hono kai e lami ʻi he feilaulau. Hifihifo lelei, telia naʻa motu ha hui ʻo e lami. Pea ke tui ho noʻo, tui mo ho sū, toʻo mo ho tokotoko, pea ke lele hangē ha taha teu hola. Ko e natula ia ʻa hono kai ʻo e Pāsova ʻi ʻIsipite. Hifihifo lelei ke fakamahino ki māmani, heʻikai ʻi ai ha hui ʻo e ʻEiki ʻe popo pe motu ʻi loto faʻitoka. Ko Sione vahe 3 ia, veesi 16. Heʻikai ʻauha. Ko ia ʻe tui pīkitai ki he ʻOtua, heʻikai ʻauha. ʻE fakamoʻoni ki ai ʻa e taha kotoa pē ʻoku tui ki he ʻEiki. Hangē ko e meʻa ko ē ʻoku mou meaʻi, kamata mai e lotu mei Palesitaine, hoko ʻa Loma, ko e puleʻanga ko ē naʻa nau tāmateʻi ʻa e kau Kalisitiane, naʻe kamata ai e lotu, ʻo kamata mei he Katolika. Kiʻi talanoa fakatuʻa. Ko e tuʻu ko ē ʻi he Kolosiume pe ko e feituʻu ko ē naʻe faʻa tautea ai ʻe he kau ʻemipola ʻa e kau Kalisitiane. Ko e feituʻu ko ē naʻe nofo ai ʻa e kau ʻemipola, pea ʻoku tuhu pehē, pea ʻoku tuhu pehē, mate moʻui. ʻOku tuʻu ai e fuʻu kolosi fakapalotisani. Ko e kolosi fakapalotisani, ʻoku ʻi ai, ʻikai ke ʻi ai ha ʻīmisi ai. Ko e kolosi ia ʻoku tui ki ai ʻa e Metotisi, kae ʻumaʻā e Uēsiliana, koeʻuhi kuo toetuʻu ʻa hotau ʻEiki. Ko e ʻemipola ko ia, pea mo e fonua naʻa nau tāmateʻi ʻa e kau Kalisitiane, kuo tuʻu ai, fakamoʻui ai ʻa e loto māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku tau fakamoʻoni pehē, neongo ʻa e hala ʻo e mamahi pea mo e faingataʻa, ka ko ia ʻe tui pīkitai ki he ʻOtua, heʻikai ʻauha, te ne maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui taʻengata ko ia, ʻoku te maʻu pē ia he lolotonga ni, ʻe fakamāʻopoʻopo ʻe he ʻOtua, ʻe ʻosi ʻa māmani he taimi ʻe ui mai ai, ʻe hāʻele mai ai e ʻOtua ʻo ʻomai e feituʻu ke tau ʻi ai. Fāmili, tui ki ai, moʻui ʻaki, lea ʻaki, ʻulungaanga ʻaki ʻa e tui pīkitai. Pea ʻoku hoko leva ʻa e tui pīkitai ke ne hanga fakatonua, fakatonutonu hoto hala fononga. ʻOku ʻikai ko e tui pīkitai ko e meʻa ia ʻa e tangataʻeiki. ʻOku malava pē ia ke maʻu ʻe kinautolu kei iiki pē ʻa e tui pīkitai. Muimui ki ai. ʻE tofa ʻe Sīsū ʻa e hala fononga ko ia maʻa kitautolu fāmili. Heʻikai ʻauha. Heʻikai ʻauha. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa e māʻata ko Tetuliani he ʻuluaki senituli, ko e toto ʻo e kau māʻata, ko e pulopula ia ʻo e lotu fakakalisitiane. Ko e toto ʻo e kau māʻata, ko e pulopula ia ʻo e lotu fakakalisitiane. Ko e mole e tamai ko eni ʻo hono ivi, kae ʻumaʻā ʻene ngāue, ko e pulopula ia ʻaonga maʻa e fāmili, ʻaonga maʻa e fānau, ʻaonga maʻa e uitou, kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa pē. ʻOku tau tuʻu ʻanepō heʻetau lotu, pea ʻoku ou sio mai ki he ʻata lau, ʻi he tuʻa ʻo e ʻata lau, ʻoku ou sio mai ki ai ʻia ʻOfa, ko ʻeku fineʻeiki, ko kinautolu naʻa nau kau ʻi hono langa hake ʻo e kāingalotu ko ē. ʻO aʻu mai ai kia Langilau. Langilau, mālō e tauhi e lotu. ʻOku tau kole pē ki he fānau ke nau muimui atu ʻiate koe. ʻOku ke teuteu e ʻapi ni maʻa kinautolu. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni maʻa e fānau. ʻOku teuteu ʻe he fanga kui, ʻoku teuteu ʻe he tamai ko eni pea mo e faʻē, ʻoku teuteu ʻe he fāmili ʻa e ʻapi ni. ʻE fakaʻinasi ʻaki kitautolu ke tau maʻu ʻa e tui pīkitai. Te ke fononga pē ha feituʻu pē ʻo e moʻui, ʻe Sisifā, ʻi Pilitānia ʻoku maʻu pē ai ʻa e tui pīkitai. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ai ʻe Langilau maʻa kimoutolu he pongipongi ni. Ko e tangata naʻe tui pīkitai ki hono ʻOtua. Tauange pea mo e Laumālie Māfimafi ʻo e ʻOtua ke ne tokoni atu kiate kimoutolu, tautefito ki hono tauhi ʻo e lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻi ʻapi ko Loto Faleia. ʻĒmeni. 663 ʻo e himi ke tau hiva. Tama ʻe ngalo ʻafē nai, ʻaho ne tō ʻa e afā. Angi mei muʻa ʻa e matangi, vaka ne ʻikai tauala. Ka ne fafana ʻa langi, mou vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. Sila ki vai pea ʻuli ngaholo, he kuo tō mai ʻa e mui hakau. tau toki hiva he veesi fakaʻosi. Kaungātāmaki he ngāue, kau vaka ē ne tafia. Tā liu kae kei fonu maʻu pē, fohe ʻikai tuʻuhekina. Ka ne fafana ʻa langi, mou vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. Veesi fakaʻosi, ka kuo siʻi ni matangi, ʻikai ke heka peau. Fuʻu tafitonga ʻa langi, ki te fonua ʻi Mataʻa. Tā ne moʻoni ʻa langi, hono lelei ke ʻūkuma. Pau ki he kau matatali te nau aʻusi fonua. Nō atu he pongipongi ni. ʻOku ʻikai taau kimautolu ke mau tāpafua ho huafa. ʻOku ke māʻolunga hake ʻi he hingoa kotoa pē. Hono ʻikai kilukilua ʻa ho ʻafioʻanga. ʻOku taʻemahakule ʻa hoʻo founga. Pea ʻoku taʻemataʻofi ʻa hoʻo fekau. Pea ʻoku mau fakamoʻoni ki ai he pongipongi ni. ʻOku kei tuʻu māhanga ai pē poto pea mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Ko ho māfimafi naʻe mahino ia kiate kimautolu ʻi he kamataʻanga. Naʻa ke folofola pē ki he meʻa kotoa ʻi he ʻunivēsi ni, pea moʻui mo tupu. Talu hoʻo fekau e laʻā ʻi he kamataʻanga ʻo e ʻunivēsi ni ke ulo, ʻoku kei ulo pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku kei talangofua e meʻa fakatupu kotoa pē ʻa e ʻAfiona kiate koe. Ko e fungani ia ʻa hoʻo maʻimoa fakatupu, ko hoʻo finangalo lelei ke ke mānava mai ʻa hoʻo Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu ka ko e efu ʻi hoʻo fakatupu. Pea ʻikai toe efu e efu, kae liliu e efu ʻo hoko ʻo kakano moʻui. ʻOku tala ai ʻa homau ʻuhinga pea mo homau mahuʻinga. Mau ngali tangata mo mau ngali fefine. Ko e fale ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimautolu. Pea ʻoku moʻoni pē ʻaposetolo ko Paula. Kapau he ʻikai fale ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimautolu, ʻOku mau hoko ko e kakai, ka ko e simipale tatangi ʻi hoʻo ngāue. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu hoʻo toe mānava mai maʻa kimautolu, ke fai ai ʻa homau fakafoʻou, fai ai mo homau fakalotofoʻou ʻe he ʻAfiona. Mau fakamālō atu kiate koe. Ko e Laumālie maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻoku ne fakatonutonu homau founga pea mo homau ʻalunga. Mau ʻi heni, kaeʻumaʻā ʻa e fanga tuofāfine, fanga taʻokete, uitou kaeʻumaʻā e fānau, ʻulumotuʻa, pea pehē ki he fahu, tangataʻeiki faifekau kaeʻumaʻā e ongo tangataʻeiki sētuata, kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e kāingalotu, loto faleʻia. Mau fiefia ke fakamālō atu kuo ke hāʻelea ʻa e loto fale ʻo e siasi, pea ʻai tauangaʻa ai ʻa e kakai ʻo fakamoʻoni atu he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea neongo siʻemau mamahi, pea neongo ʻemau tangi loʻimata, ka ʻikai toe liliu ia, he ko koe ʻoku ke fakatonutonu homau ʻalunga mo homau founga. ʻEiki, ʻa e nonga ko ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e tamai tangata kotoa pē, ke ne maluʻi ʻa e uitou kaeʻumaʻā siʻene kiʻi fānau, fakamokopuna, ʻātunga e fononga, pea mo ʻemau ngāue ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Mau lotu ke ke fakamalumalu, pea ke vali taʻataʻa ʻa ʻenau moʻui, koeʻuhi ko e hoko atu ʻa e fononga, ʻoku ke ʻave taha, kae tuku mai taha. Fakaivia kinautolu, ʻomi ha feʻofoʻofani, ʻomi ha lelei, tanumaki honau loto fale, tauhiʻi kinautolu, telia e ngaahi faingataʻa ʻo taimi. ʻEiki, ʻomi ha kelesi ʻoku lahi, ʻomi ha ivi ʻoku lahi, maʻa e uitou kaeʻumaʻā siʻene kiʻi fānau, pehē ki hono fakamokopuna, pehē ki he fāmili hono kotoa pē, kaeʻumaʻā ʻa e siasi. Mau lotu kiate koe, foaki atu ʻemau ngaahi moʻui ni kotoa pē ʻi he pongipongi ni, ke fai ʻaki hoʻo ngāue. Ke nofo ai pē ko homau ʻOtua, ka ko ʻemau Tamai, ʻa mau nofo fakaongoongo atu, ka ko e fānau ʻa e ʻAfiona, neongo ʻoku ʻikai taau kimautolu ke mau tufi ha momo mei he tēpile mahu ʻa e ʻAfiona. Mau lotu ʻo kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻiate ia naʻa ne akoʻi kimautolu, kapau leva te mau lotu, mau lea kotoa pē ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku hēvani, ke haʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi. Foaki mai ʻi he ʻaho ni haʻamau meʻakai. Hangē ko ʻemau fakamolemole. ʻOtua, feohi ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni. Pea leʻo ia kaeʻumaʻā siʻene fānau, fakamokopuna, pea pehē ki he ongo fāmili hono kotoa, ʻo na hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke u hūfanga he tala fakatapu kakato naʻe aofaki he takimuʻa lotu he pongipongi ni, Faifekau Saia Havili. Kae ʻatā mo ke fai ha kiʻi fakamālō. Fakamālō atu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo e ʻEiki, Fale Matāpule. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, he lava ʻo ʻetau fai lotu tuku mo Nalesoni Langilau he pongipongi ni. Faifekau, ʻoku fakafetaʻi homau loto he koloa folofola kuo tō mo kimautolu he pongipongi ni. Ka ko ʻemau fai lotu fakafāmili tuku mo e pekia, ʻoku mau ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Neongo e ʻalotāmaki ka ke meʻa mai ke fai homau fakakoloa he pongipongi ni. Pea ʻoku māfana homau loto ke fai e fakamālō atu kiate koe. Mālō ʻaupito e lava ʻetau fai lotu he pongipongi ni. Fakamālō atu faifekau. Fakamālō atu ki he fahu kei maʻu ivi ke fakalāngilangi ʻetau meʻa fakaʻeiki. Fakamālō atu fāmili mo kei maʻu ivi ke fai ʻetau fakafeʻao ki he tamai ko eni. Ko ʻetau fakafeʻao atu ai pē ʻo talitali ki he malanga ʻe fai he 11. Kole atu fāmili ke mou hivehiva pē. Uē, kātaki. Ko e 9 ʻoku fai ai ʻa e malanga. Pea ʻoku tau tuli ki malaʻe he 11. Mālō moimoi. Toki fakahoko atu pē ʻe ʻOfahulu e taimi ʻe tāpuni ai ʻetau puha fāmili ke fai ʻetau feʻiloaki fakaʻosi. Ko ia pē, mālō. ʻIo, mālō motuʻa. ʻAtā pē ʻetau feʻiloaki he taimi ni, ko e toe pē miniti ʻe 30 ki he 9, ko e tāpuni ʻetau. ʻAtā pē miniti feʻiloaki ʻo aʻu ki he toe. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Mele Malinga Matapa, and I'm number 9 of the 10 kids, youngest daughter of Langilau Matapa. Hearing from the many Manatu Melies really made me realize how much Dad has done for us, even the things I didn't see at the time. Being one of the youngest and the one still living under his roof, I feel like I got a special version of Dad that I'm always going to cherish. One of my favorite memories was just those quiet afternoons at home. There would be family events where Dad was just too tired from work to go, and I choose to stay behind with him. We wouldn't even talk much. We just sit there together and watch TV. Those quiet moments, just being by his side, are honestly what I'm going to miss the most. He really was such a great father. He made sure we had everything, from a fridge full of fluti every week to paying my trip to Asia for my 21st birthday and more. Gave us kids the best childhood anyone could ask for. We might not have had much back then, but we were so rich in family, love, and especially our faith in God. Something he had always told us was to work hard, but always put God first through everything. But the one thing he didn't teach me is how to get used to not hearing his voice every morning. If you knew Dad, you'd know he loved his tea or coffee. But for some reason, I was the only name he knew out of his nine kids. Even if the kitchen was full of people, I was the only one he'd ask to make his ipu tī. He'd call out, "Linga, Malinga," because he only liked the way I made it. I was so tired of him calling just my name and not his eight other kids that sometimes I pretended that I couldn't hear him calling me. But I'd give anything to hear him call my name like that one more time. I just wish I had the chance to give back even a fraction of what he's given me, just to say thank you for everything. And since I can't do that now, Dad, I'm just going to make sure I do everything you've asked me to do. I'll make you proud. Stay warm and at peace. ʻOfa atu, Dad. Good morning, everyone. Talofa lava. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau aʻusia e pongipongi foʻou ko eni ʻoku tau maʻu e mānava moʻui. Pea ʻamanekina e pongipongi ko eni, mou hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo kamata ʻe he faifekau he pongipongi ni. Fuoloa e taimi ke u tuʻu mai, ka kuo taʻofi ʻe he fānau, talamai feʻunga ʻeku foʻi manatu melie ko ē ʻi he falemate. Fakamolemoleʻi ange au kapau kuo te ngali. Ka ko e ʻalu ʻa e ʻaho ni, heʻikai toe foki mai. ʻOku ou siosio atu pē kuo ke tau fuʻu tokolahi, kau pehē ke u kiʻi haʻu pē ʻo fai ha kiʻi manatu melie. Fele meʻa ia ke fai ki ai ʻeku manatu melie. Ka ko au foki siʻisiʻi taha au he fānau toko hiva. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he tuʻunga kuo ne ʻomi maʻaku ke u hoko ko e siʻi. Ko e kiʻi fānau ʻe toko fitu. Ko e hoa, lava hake pē ʻo feʻiloaki mo lau he ʻaho pē ko ē naʻe mālōlō ai. Kau ʻosi ʻi ai hono fokoutua pea ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fakamālohiʻi. Ka ʻoku ou lele mai pē mo e kiʻi fānau ke fakamavaetuku mo e tamai ʻofa ko eni. ʻOku ou tuʻu pē au ia he kalau ko hoku fanga sibling, ko hai ʻoku feohi lahi taha mo e tamai ko eni. ʻOku ou tala atu ʻe au, ko au. 93, 1993 naʻa ku lele ki ʻAositelēlia. Pea u foki mai. Ko e teu mali ʻa Senitulā, pea naʻe ʻikai hoko. Kau haʻu ko ia, he ko e kiʻi fale naʻa mau nofo ai, ko au pē mo Senitulā pea mo ʻOfa, mau faʻē. Pea fakatoutou ʻalu ʻemau faʻē, ʻalu ʻa Senitulā, kau nofo mo Leona mo Lau. Ko e kiʻi ʻofefine lahi ʻo Lau, ko e fakahingoa kiate au. He ko hoku nickname ko ʻAna. Ka ko hoku real name ko Meleselosa. Pea ʻoku ou tuʻu he ʻaho ni, ʻoku ou manatu ki he taimi naʻa mau nofo ai. Haʻu ko ia, kau meʻa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻa Lau moʻona. ʻOku ou haʻu pē, ʻoku ou hiva pē ki he ʻEiki, mou luelue mai ki he wings ʻo fakasio he board, pe ko e hā ha faʻahinga ngāue ʻe suit mo au ke u ʻalu ʻo ngāue. Kau meʻa, tuʻu au he sio ʻo vale pē ʻoku tātāʻi mai he taha hoku tuʻa. ʻOku ou sio hake, ko e tama reception, ko e Haʻamoa. Talamai kia au, ʻoku ke fiemaʻu haʻo ngāue? ʻOku ou talaange, yes. Talamai ʻe he tama, te u ʻave koe ki he fale ngāue he ʻaho ni pē. Pea u talaange, oh, ʻikai ke ʻilo hoku brother. But I need you ke ke ring ki ai ʻo let him know ʻoku ou ʻalu ki he ngāue. ʻOku ou ʻalu ki he ngāue, ne hanga ai ʻe he fanga finemātuʻa ke mau ʻalu. Ko e foki mai pē ko ē mei he ngāue, pehē mai ʻa Lau, ʻAna, koleʻi atu au mo Leona. Mou sio mai pē ko e fefine teuteu au. Pea ko ʻeku ʻalu, ʻoku ou maheni mo e fuʻu supervisor ko e pālangi. Tataha atu pē ki ai. Koleʻi hoku tuongaʻane, fakataha mo Leona. Taimi ko ia fuakete ʻa Leona ia Selosa. Ko e haʻu pē ʻa Lau ki ʻapi, lea mai ki heʻemau faʻē, ko e taʻahine. Teʻeki ke lea atu ʻemau faʻē, kuo ʻosi pehē atu pē au, ui kia au ko Mele Selosa. Pea ko e tuʻu he ʻaho ni, he ʻoku ʻikai ke u loto. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻalu hake au ʻoku manatuʻi, ʻosi tuʻu mai pē au. Pea neongo ʻoku pehē mai ha taha ʻoku hā mo hā, ʻikai, mahuʻinga e ʻaho. He ko e ʻalu e ʻaho ni ʻikai toe foki mai. Ko hoku natula, ko e taʻahine au. ʻOku ou ʻofa, ʻofa, ʻofa. Ka ko au, ka ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻoku ou sio atu ʻoku fehālaaki, ʻoku ou lea pē au. Pea pehē pē au ʻi homau ʻapi. Ko e fānau ē. ʻOku hangē ha lau lēsoni, ʻe tala ke ō mai ki he lotu neongo ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi ha foʻi lea. Mou ʻalu, he ʻikai ke mou ʻilo ha meʻa, ka ʻoku fiemaʻu ke mou ō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo nau ʻā mai. ʻOku ou ʻilo ʻoku mou ongosia fāmili, ʻoku ou fakamālō lahi atu. Meʻa lelei ko e tokolahi ʻa e fāmili, ē. Kuo te hanga kita hē, kuo nau tongi mai nautolu ē mo ē. Pea mo e siʻi fānau. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻomi ha fānau tokolahi pehē. ʻOku ou manatu, kei iiki foki ʻeku fānau, fai haʻamau lī. Kuo ʻosi hanga pē ʻe lau ʻo lī ʻeku sēniti. ʻOsi ʻilo ʻe lau kei iiki ʻeku fānau. Ko e tamai ʻofa. Naʻa ne ʻalu takai holo he ngaahi ʻapi ʻene fie tokoniʻi kimautolu ʻi ha ngaahi meʻa ʻoku ʻilo ʻe lau lelei kiate kimautolu. Pea ʻoku ʻilo pē ia ʻe heʻemau kau tama. Tokoniʻi ʻa hai mo hai ke ʻai hanau ʻapi. Tokoniʻi ʻa hai mo hai ke ʻai e ʻinitiua mahuʻinga. Tautefito ki he ngaahi hoko e ngaahi meʻa pehē ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo ʻomai ha kiʻi tuongaʻane pehē. Lahi ʻa lau ia ʻia au. Ka ko e taimi ia ʻoku ou kiʻi talahuʻi. ʻOku ʻikai ke u talahuʻi. Ka ʻoku ou ʻilo meʻa ʻoku ou kiʻi fehālaaki ʻoku ou lea au. He ʻoku ou ʻilo ko e angahala kia Sihova kapau ʻoku ke ʻilo ha lelei mo ha moʻoni. Ka ʻikai te ke lea. Ke maʻa pē ki he ʻao ʻo Sihova. Ka ʻoku ou ʻilo pē ʻe moutolu ia siʻi tōʻonga. ʻOku faʻa. ʻOua naʻa ʻilo ʻoku tokota lau ʻi falemahaki ʻosi ʻasi au ka lau. Pea ko e ngāue ʻi ʻOkalani Hospital, tuku pē ngāue ʻoku ou haʻu ka lau. Fiemaʻu pē hoku taimi. Ko e meʻa lelei ke tau nofo feʻofoʻofani, mo tau ʻofa. While we have a chance to see each other. Tau fai lelei. Ko au, ko e kiʻi faʻē, ʻoku ʻikai maʻu ha meʻa ia. Ka ko e fakafetaʻi pē au ki he ʻEiki, he meʻa kotoa pē ʻoku ne foaki mai ki hoku nima. Ke u ʻalu ʻo fai ʻaki ʻeku ʻofa. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, fāmili he pongipongi ko eni. Neongo ne taʻofi ʻeku fānau ke feʻunga ʻeku lea. Ka ko e faʻē ko eni, ʻoku ou mahuʻingaʻia au he taimi. ʻOku ou sio pē ʻoku teʻeki ke fuʻu tokolahi mai siasi. Ke u haʻu pē ʻo siʻi fai ha lea ʻofa. ʻOku ou ʻalu he konifelenisi, naʻa ku kau he hiva ko ena lotu fale ia, ʻi he 2024. ʻIlo pē ʻe lau kuo pau hoku hala ke u ʻalu ki ʻEua. Siʻi haʻa lau mo Leona. ʻOku mau havilivilingia pē ʻi ʻolunga he fuʻu vaka mo ʻemau pō lave pē ke aʻu. He ko e fuofua taimi ia ke sio ai ʻa Suaesi mo Mānai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kuo siʻi lava mai ʻa Mānai. Ke siʻi kakato heni ʻeku fānau. Pea ʻoku ou fakafetaʻi foki ki he ʻEiki, neongo pe ʻoku fēfē. Ka ko ia, ma kiʻi ngāue ko ē mo lau. ʻOku hanga pē he supervisor he pālangi, ʻo vale ʻoku haʻu e tala mai, ke u ʻalu ki hē ke u ngāue mo hoku brother. Ko e foʻi ngāue faingofua la, faingofua. Ka ko e tohitohi ko ē ʻe lau ko ē ngaahi meʻa, kau pehē atu, siʻi tō atu hoʻo foʻi lili. ʻO hai ʻatā, mo e fuʻu tohitohi. Ē? Ka mou ʻilo fānau, ʻoku hanga pē he ʻEiki ia, ʻoku ʻofaʻi kitautolu he ʻEiki. Hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku ke fiemaʻu, ʻoku hanga pē he ʻEiki ia ʻo foaki atu. Tuʻu hoʻo tui mo hoʻo falala ʻiate ia. Ke fiemaʻu hoʻo ngāue pe ko e hā faʻahinga meʻa. He ko e finemotuʻa ko eni, ʻave he ʻEiki ke u ngāue ʻi ʻOkalani Hospital, Middlemore. Kau pehē naʻe anga fēfē. Ka ko e hā, ko e ʻEiki ia. Tuʻu hoʻomou falala ai fānau. Ngaahi meʻa ʻoku te sio atu ʻoku faingataʻa, faingofua pē ia kia Sihova. Te ne tokoniʻi kimoutolu. Pea te ne fakaava e ngaahi matapā, Ke mou hū ki he ngaahi meʻa. Hai mo kita, ʻoku te ʻalu ʻo ngāue mo e fuʻu kau mataʻitohi, kau toketā, kau neesi. Ko e hā? Ko e ʻEiki ia. ʻOua te tau sio lalo ki he kakai. Tau maʻu e ʻofa. Hanga he ʻEiki ʻo tāpuekina hoʻomou moʻui. Pea ʻoua te mou manavasiʻi mo manavahē. Mou ako fānau meiate au. ʻAlu. Hanga pē he ʻEiki ia ʻo foaki atu. ʻO pehē faʻē ia ko eni. ʻAlu pē he tui. ʻAlu pē he falala. Pea hanga pē he ʻEiki ia ʻo fakalea koe. Neongo hoʻo vale he lea. ʻOtomētiki pē ʻomai e lea ia ke ke lea ʻaki. Pea ko ia fānau, mou ako. Maʻu hoʻomou mataʻitohi mo e meʻa. Ka ko e faʻē ko eni, ʻikai ke ha mataʻitohi. Ka kuo ʻosi ʻalu pē au ki he ngaahi tuʻunga ko ē. Ko e ivi ia mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Kapau te te fakamuʻomuʻa ia kita, ʻoku ne malava noa e meʻa kotoa pē. ʻIate ia ʻoku tui mo falala ki ai. Ka ko ia ʻoku mā foki ʻeku fānau, mahalo ko e tafaʻaki konga Haʻamoa. Ka ko au, ʻoku ʻikai ke mā. Hangē pē ko e lau ko ē Saame 2. ʻOua te ke mā, te ke manavahē ʻo ka lea mo e ngaahi fili ʻi mata. Sihova te ne kau mo kimoutolu. Ko siʻoku hoa, he love fishing and also lau. ʻOku na ʻalu ʻo ngāue full time, ʻoku na toe tuli mai. Na taimi faingamālie ke ō. Ko e puke ko ē naʻa lau, ʻoku ou ʻilo, manako pē ʻa lau ke kai ika. Pea ʻoku ou ʻai ʻene kiʻi kuki. ʻAi ko ē kiʻi haka ika, ʻoku ou toe ʻalu mo e kiʻi laʻi pele. Ko e maʻe Tilema. Mālō Tilema e ʻofa, neongo ʻoku ʻikai ke mau kai hoʻo kuki. Ko e ʻofefine ia hoku meikitanga siʻisiʻi. ʻOku ou fakafetaʻi Tilema, hoʻo fotu mai pongipongi he ʻaho ko eni. Ko lau, ʻoku ne ʻilo ʻoku hena Tilema, ʻoku toutou tau ki he ka Tilema, ʻave ʻene ʻofa. Ka mai Tilema, mai e lau e moemoe. Pau pē ia au, siʻi ʻofa hono tuofefine. Ka ko e tamai ʻoku pehē. Tamai ʻofa. Ne feinga ha lelei taha ki heʻene fānau. Mau ō ki Fisi, tamai lau. ʻAna. ʻOku ou fai pē loto fā. Fiefia fā, ʻoku tangi, ʻio lau, sai. Pea ko e vale pē, ʻoku ou tatele atu he tuliki, ʻoku ou sio atu ka lau mo ona. ʻOku ʻikai ke na mata fiefia. Kau ʻalu atu ʻo ʻeke. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Kau fanongo, fanongo, fanongo. Pea u pehē atu lau. Pehē mo pehē. Pehē atu Leona, tā ko koe. Naʻe tonu ke mo femahinoʻaki ʻi ʻapi, mo agree ki he foʻi meʻa ʻe taha, stick to it. ʻOua te ke toe holi koe ke ke toe liliu. He ko e meʻa ʻe hoko. ʻOku ʻikai moʻui fiefia, ka ko e meʻa. ʻOku ou lea pē ka lau. Fakasisitā ʻoku tanga. Lau, sio mai ki hoku mata, siʻeku kakau mai mo ʻeku fuʻu fānau ʻe toko fā fefine, ke u haʻu heʻeku ʻofa. ʻAi meʻa kotoa pē ke lelei. Pea ko e kiʻi fānau ʻa lau, mo ʻeku kiʻi fānau. ʻOku nau fuʻu vāofi. Mau fānau finemotuʻa ko eni ko Senitula. Fakafetaʻi ʻoku lava mai Leipua mo Senitula, mo ʻena toko tolu fefine. Ko e ʻuhinga he ko mautolu ʻoku iiki. Pea ko ia ʻoku ou, mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku ou manatuʻi. Pea ʻoku ou haʻu pē ko ē mei Mitolomoa tala ki he fāmili, mou ʻave maʻu pē ika. Saiʻia lau ke ʻange pē haʻane ika, ʻoua te ʻave ha meʻa kehe. Tauange taimi ʻoku ou laku mata. Ka ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu fāmili, mo e kāinga kotoa pē, mou siʻi lava mai he pongipongi ni. Kae ke tuku e faingamālie ka mata. ʻOfa atu ka mata. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fāmili ē, ke pehē ʻetau lea. He ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo au ke siʻi fai ha kiʻi manatu melie ki he kiʻi faʻē tangata taʻeʻiloa mo ʻofa ko eni. Ko kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou meaʻi au, ko hoku hingoa ko ʻUluakimata. Ko e ʻofefine lahi au ʻa e tuofefine lahi ʻo Langilau. Ko au, naʻe fāʻeleʻi pē au heni, pea ʻave au ki ʻEua. Koeʻuhi kae siʻi ʻalu e ongo mātuʻa ʻo fai e feinga he fonua muli ni. Pea ko au, ko e mokopuna lahi pē au ʻo ʻOfa mo ʻAulika. Fāmili, ʻoku mou ʻosi ʻiloʻi pē, kapau ko e mokopuna lahi kita, pea toe ʻave kita ki ʻEua, ki he ongo vaivai, ko ʻeku ʻalu atu ko ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha kehe, teʻeki toe ʻi ai ha mokopuna. Pea ʻoku mou ʻosi ʻiloʻi ai pē moutolu ia ʻa e nānunga ko ē ʻa e tokotaha, ʻete tokotaha. Ko e meʻa ʻoku te vale ai, kae poto e toenga e fanga mokopuna, koeʻuhi pē ko hono ngaahi valeʻi kita he kui, pehē ki siʻi fanga ʻangikolo, fanga faʻē. Naʻe toʻo fiha pē hono ʻomi au ke u haʻu ki heni, mo e ʻikai pē ke u haʻu, haʻu pē au ka ʻoku ʻikai pē ke u lata au ke u haʻu ki he ongo mātuʻa. Fakakaukau ʻa e ongo vaivai ke ʻomi ʻa ʻAna mo Senitula, pehē kia Lau, kae lava ke u haʻu ʻo nofo heni ʻi Nuʻusila ni. Fāmili, ko ʻemau nofo ko ē, ko e siʻi ngāue ʻa Lau. Ko e uike kotoa pē, kei siʻi foki au ʻoku ou kei ako. Ko e siʻi vahe pē ʻa Lau siʻi haʻu, fakafufū mai ʻene kiʻi tola ʻe 20, pehē mai kia Mata, ʻoua te talaka mai ma meʻa, ʻalu koe ʻo kumi ʻaki haʻo pai he ako mo e ngaahi meʻa ko ia. Uike kotoa pē siʻi ʻene ngāue, siʻi haʻu siʻi fakalaulaunoa, fai ʻomai ke Mata, ʻalu kumi ʻaki haʻo foʻi lole he teuli mo e meʻa pehē. Ko Lau ko e siʻi motuʻa ʻofa. Aʻu pē ʻoku siʻi fai pehē pē ʻa Lau ʻo aʻu ē ki heʻeku mali. Siʻi kei lele ange pē ʻa Leona ko e fai fakalaulaunoa. Naʻe siʻi toki haʻu ʻa Selosa mo Soni mei Tonga he ō ko ē he puto vai siliva. Kuo u ʻosi mohe au ia, he foʻi haʻu ka ʻuluaki haʻu mai ʻa Selosa. ʻOhovale pē ʻoku siʻi tukituki ange ʻa Leona, ko e poʻuli ia mahalo pe ko e fiha. Pea ko u haʻu pehē pe ko hai ʻoku siʻi tuki poʻuli ange, ko siʻi Leona. Mata, ko e siʻi kō fai mai ʻangikolo. ʻIlo pē he ʻangikolo ko e ongo mahaki. Fai mai ʻangikolo. Leona, ko e foʻi ʻū ē mo e foʻi ika. Talamai ʻe Lau ke siʻi ʻatu ke haka ke ke kai. Kuo toki ongo kia kimautolu he ʻaho ni. Naʻe ifo pē nofo ko e siʻi kei moʻui e fanga ʻangikolo ke fai fakalaulaunoa. Ko u talaange ki he tamaiki, ko eni kuo siʻi kamata ke nau puli tahataha atu e fanga ʻangikolo. ʻIkai ke toe tatau e anga e nofo mo ʻenau kei moʻui. Ko Ko e anga foki ʻemau kiʻi tuʻu ko ē ʻamautolu. Ko ʻAna, Senitula, mo Lau, mo au. ʻE ʻi ai pē ʻa e meʻa, ko ʻene meʻa pē ko ē ʻa Lau, ko au pē ʻe haʻu ko ē ʻa Lau ʻo pehē mai, ko Senitula mo ʻAna ʻoku hā mo hā mo hā. Pea ʻosi ko ia pea ʻai ʻema kiʻi lauʻi naua. Pea ko e anga ko ē tuʻu ʻoku ʻilo pē foki ʻe Lau ko ʻAna ko e siʻisiʻi, pea ʻe mālohi pē ʻa ʻAna he taha kotoa pē he fanga brother mo e fanga sister. Ka ʻoku ʻilo pē ʻe Lau, ʻe foʻi foki ʻa ʻAna ia au. Ko ia te ma siʻi misi mo ʻAna. ʻOku siʻi sai foki ʻa Seni ia ʻoku nofo ʻi ʻAositelēlia. Ka te ma misi lahi mo ʻAna. ʻA e siʻi Langilau. Pea taha ko siʻi Lau. Ko e hoko ha koniseti mo ha meʻa, te mau tuʻu foki he holo. Ko Leona eni ʻe fepehēʻaki holo pē ʻa Leona ke fai ko e tānaki. ʻE tānaki e fāmili, mahalo ʻoku lotulotu pē ʻa Leona ke aʻu e foʻi fika ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē he fāmili, he kuo ʻosi lue holo pē ʻa Lau ia ko ē mo e meʻa. ʻIlo pē ʻe Leona e anga ko ē hono hoa. He ko e motuʻa ʻoku māfana. Pea ko e siʻi mau siʻi ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko e pehē ko ha kiʻi fakalava pē ha kiʻi tola ʻe 100 pe ko ha kiʻi tola. ʻE aʻu ʻo lau fakalava ʻe Lau ia lau afe ke siʻi lava ʻemau meʻa ko eni ʻoku fai. Ko ia ʻe Leona, kuo ongoʻi ʻe Leona kuo fiefia. Ka toe hoko haʻamau meʻa, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi heni ʻa ʻAngikolo ia ke haʻu ʻo fakalava. Ko ia ai ʻoku ou siʻi fakamālō atu Leona. Mālō siʻi tauhi. Fai tangata ko eni. ʻOku ou ʻilo naʻe ʻikai ko ha ngāue faingofua. Ka naʻa ke siʻi fai ʻaki pē ho lelei taha, ke siʻi tauhi ʻaki ʻa Lau. Ko ia ai, ʻoku ou siʻi ʻofa atu kia moutolu hono kotoa pē. Pea ʻoku ou siʻi ʻofa atu Lau, teu ʻa hoʻo folau, fafeʻao he hau. ʻOfa atu. toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, ka te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ʻa e kakano te u mamata ki ai ʻeloha, ʻa ia te u mamata ki ai, ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ko e kehe. Naʻe ʻikai ke tau faʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toʻo atu, ʻe mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 578 ʻo e folofola himi. Ke tau hiva. ʻE ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa Siona ʻi lotoʻā. ʻEiki, mo ho sitela hoku laumālie. Meʻa masani ange fau Siona ʻi he fale tapu. Holi hoku ʻatamai ke maʻu nofo ai. Monūʻia e nofo langi ʻenau mamata meʻa masani. Monūʻia e lotu heni, anuanu he lelei. Fonu siʻo fale he kelesi kehekehe. Tafe ʻa vai ola ai ko e matapā ʻo langi. ʻAmusia e manupuna ʻi ho fale tapu na. ʻEnau puna fiefia ofi ki ho ʻōlita. ʻE ke u leʻo matapā ʻi ho ngaahi lotoʻā. Kehe pē ke u ofi atu hoku laʻā mo fakaū. atu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa. Fano ai Sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tupu ai pē he kelesi. Toki aʻu he takamuʻa, mataʻia ʻe ʻOtua. ʻOtua Māfimafi. Ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga ʻi he lolotonga ni, pea te ke pehē ai pē he kahaʻu na ʻo taʻengata. Ko koe ʻa e ʻĀlifa. Kamataʻanga koe ʻo e meʻa moʻui hono kotoa pē he māmani ko eni. Pea ko koe ʻa e ʻŌmeka, ʻoku piliote ki ai ʻa e meʻa moʻui hono kotoa, tautefito ki he moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko koe pē naʻa ke kamataʻi ʻa e moʻui ʻa siʻi tamaioʻeiki ko eni, ʻIsa. Ko e tamai ʻoku toka ʻi homau lotolotonga he houa ko eni. Nalesoni Langilau Matapā. Pea ko koe pē naʻa ke finangalo, naʻe puli ia kiate kimautolu e faʻahinga ʻo e tangata, ke mou aʻu mai ki he faʻahitaʻu ʻo Leni T. ʻIsa ka mou laka ki he toetuʻu, ke piliote ai ʻa e moʻui ʻa siʻi tamai ko eni. ʻIo, ko e anga ia ʻemau fononga. Ke mau kamata mei he potu kehe, pea mau fakaʻosi ki he feituʻu kehe. Ko siʻi tamai ko eni, te mau toki fanongo ki hono piokālafi mo hono hisitōlia ʻo ʻene moʻui ʻanai ange. Ka koeʻuhi ko ʻemau manatu ki he tukufakaholo tapu mo ia, tupu hake pē ʻi he kāinga ʻo Hama, ʻi he toa ko Taha Kaeafe, ʻi Nāfanua, ue, ʻa e toa fotuloi, ʻo fai ai hono ohi, fai ai e ako fakaʻatamai. Talamai, naʻe fai ʻa e fakalakalaka e poto mo e ʻilo. Pea lava ia pea haʻu ki Tonga ʻEiki. Fai ai ʻa e ako hono ua ʻi he kolisi. Lava mo ia. Pea ne toe foki pē ki kolo tupuʻanga ki ʻEua, ki he Kolisi ko Hango. Pea koeʻuhi ko e anga ʻo e fakalakalaka ʻo e moʻui he nofo fāmili, naʻe pau ai ke muimui mai he tuʻa ʻo e tamai pea mo e faʻē ʻa e ngaahi taʻokete pea pehē ki he fanga tuofāfine. Maʻu e faingamālie, lepa e ngalu taʻane he taulanga Manukau, kae afe he ʻapi ko loto faleʻia. ʻA e tamai mo e faʻē, fai ai e fakalakalaka ki he puleʻanga, pilikimi ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Fakamālō atu. Naʻe ʻikai ke tuku noa ai ʻe he tamai ko eni hono taimi. Fanongo pē ʻanepō he siʻi ngaahi manatu melie. Faifekau mālōlō, ka ko e sētuata ia mo e taki ʻo e kau talavou mo e finemui ʻi he ʻaho ko ia. Naʻe hū ai e tangata ni ʻo fai ai hano talēniti. Pea ko e meʻa ʻoku fisi ki tuʻa, pea ʻoku mau salute mo fakaʻapaʻapa ki ai, tala mai. Ko e tamaioʻeiki loto tō. Ko e tamaioʻeiki angalelei, angamalū. Ko e tamaioʻeiki angaʻofa. Pea ʻoku tala pē ia ʻe he ʻaho mo hono anga. Neongo ʻoku sopusopu ʻa natula pea kuo kofe ʻuʻuli. Ka ko e pongipongi ni ʻEiki, hangē ko ē naʻe lotua pē ʻanepō. Neongo ʻoku kei ʻaloʻalo tāmaki pē, ka ʻoku ʻe holo pē ia ke fakafaingamālie ʻa e meʻa hono kotoa pē. He ko e tuha, ko e tuha ia ʻo ha kakai kuo nau falala ki he ʻEiki ke tafitonga ʻa e langi pea ke maʻa mo lelei ʻa e meʻa hono kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai ʻEiki, fai ʻa e fai fatongia, ne lahi pē vaka naʻe lepa. Kae huʻu pē, huʻu pē tokanga he Matahangalē. Mo e maka ko Liuakifanga, ʻisa, ʻa e fale ʻo Kamoto. ʻO fili mei ai ʻa e ʻohoana. Pea fakamaʻu ai ʻa e kovinānite. Ko eni, kuo toki vete pē ʻe he mate. Fakamālō atu ʻEiki. Fanongo ʻanepō e fānau, fanga mokopuna. Pea pehē ki he uaifi ʻofaʻanga mo e fāmili, tuofāfine, ʻenau manatu melie ʻi he ʻulungaanga ʻo e tauhi. Naʻe ʻikai ke nofo noa. Tangata fakapotopoto. Ko ʻene folau ko eni kuo malu ʻa e uaifi mo e fānau. Ko e ngāue ʻa hono nima. Fai mai ai e fononga, laveʻi pē. Lava atu, ʻoku he fale mamahi. Tapu mo ia, kimuʻa atu, kimuʻa ʻi he lockdown ni ʻo e mahaki fakaʻauha. Pea taha mai e tokotaha ni, fai ai pē ngāue mo tauhi e fāmili. Kae fakafokifā, kuo toe afe mai ʻa e faingataʻa, ʻa e fili fakamui ʻo e tangata, ʻa e mate, ʻo māvae ai ʻa siʻi tamai ko eni mo kimautolu. ʻOtua, ko ʻemau lotu ia. Lahi ke mau fakamatala ʻa e ngaahi lelei mo e moʻui e tokotaha ni. Ko e tangata malanga hoko. Ko e tangata angalelei, ko e tangata husepāniti ʻofaʻanga. ʻOfa he fānau, ʻofa he uaifi. Tauhi e fuakava. Toki vete pē he palōmesi ka ʻoua kuo fakamāvae ʻe he mate. Ko e ʻEiki, mau tautapa pē kiate koe he houa ko eni. Ko e ʻulumotuʻa eni ʻoku ne heni. Ko e fahu ē, ʻumaʻā ʻa e taʻokete, neongo ʻoku taulua e matangi he loto fale matapā. Kae fakafetaʻi pē ʻEiki, ʻikai te mau hanu pe te mau lāunga. Moʻoni pē, Pēteliake ko Siope. Ko koe pē naʻa ke foaki, pea ko koe pē ʻoku ke toe toʻo. Ko ia, ko e ʻaho ni ia, ko ʻemau kole fakalaolao mai pē muʻa. Fatongia mo e koloa ʻe tō mei he tangataʻeiki faifekau pule ʻi he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ke fai ʻene fononga ʻEiki ki hono ʻapi maʻu. ʻOku faingamālie ʻa e meʻa hono kotoa pē. ʻOtua, ko e lotu ia ʻoku mau fai he houa ko eni. Mau kole fakamolemole atu kiate koe. Tokoni mai ā. Tokoni mai ā he ʻaho ko eni. He kuo ikuna ʻe he tangata ni hono fatongia. Moʻoni ai ʻa e maau. ʻIo. Ko e kau ikuna ē, lava honau fatongia. Tā ʻa e fili fua pē, lava ʻenau ngaahi hia. Talamai naʻa nau fō pē honau kofu he toto ʻo e Lami. Maʻa ange he sinou, taau mo e nofo langi. ʻOi ʻenau monūʻia, ko e kovi kuo hili. Toe pē ʻa e fiefia he feʻao mo e ʻEiki. Fai ʻe ia honau fafanga, Tofa ʻenau fuʻu koloa. Holo honau loʻimata. Fakainu ki Vaione. Talesoni Langilau Matapā. Taʻu eni 59 hoʻo moʻui. Fakaʻosi ā ki ʻitāniti ho taʻu. Ko e maulotu ia ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame ʻo e pongipongi ni, 90 ngaahi Saame. Kamata lau ia pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki he 17. Saame 90, veesi ʻuluaki ki he 17 ʻo e veesi. Ko e Saame ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai pea ke pehē, Hako ʻa tama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi ho vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vaifā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pea ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau fengāinga ai mo e kovi na. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho langilangi. ʻIo, ke ʻiate kimoutolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homou ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kinautolu ʻa e ngāue ʻo homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻo homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Kole kau hiva ʻEiki, ke fai haʻatau hiva fakafetaʻi, mo ʻetau hiva fakalēsoni. Mālō. Ua e lēsoni ki he ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻUluaki Kolinitō vahe 15, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ki he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻoku fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua. ʻIo, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe, tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto. Naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku kehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē ʻa e anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē, Meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ʻa ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue ʻo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Fakamolemole atu ki he fāmili, ko hai ʻoku ne fakakakato ʻa e piokalafi ʻo e pekia, ʻo e taimi eni. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻomi kitautolu ki he houa makehe ko eni, ko e fakamāvae mo siʻemau tamai. Tapu mo falelotu loto faleʻia, ʻoku tau kau ai he fakamoʻoni ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki Fakamoʻui. Tapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he faifekau pule ʻo loto faleʻia, kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau kotoa pē ʻoku lōnuku he pangai ʻo e lotu. Tapu ki he ongo setuata mo e kau maʻu lakanga, kāingalotu ʻo loto faleʻia. Tapu ki he fahu. Tapu ki he ʻulumātuʻa, kae ʻumaʻā ʻa e ongo fāmili. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa mo e maheni kātoa, mo e maheni kotoa pea tau kau fakataha he fakahekeheka ʻo e folau ʻa Nalesoni Langilau Matapā. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ha kiʻi piokalafi nounou pē, pea moʻoni ʻa e lea, ʻoku lea ange e tōʻonga moʻui ʻemau tamai ʻi he fakamatala te u fai, tuku pē muʻa ke u ʻahiʻahi atu pē ha kiʻi talanoa nounou. Ko Nalesoni Langilau Matapā, naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 2 ʻo Sepitema 1966 ʻi ʻOhonua, ʻEua. Naʻe tupu ia ʻi he ongo mātuʻa ko ʻAtonaisa ʻAulika Matapā ʻo ʻOhonua, ʻEua, mo Flora Lataipouvalu Terepo Matapā ʻo Cook ʻAilani. Naʻe ʻi ai mo ʻenau fānau ʻe toko 10. Ko e lahi taha, ko Sione Matapā, kuo ne ʻosi pekia. Hoko ki ai, ko Vaisiliva Matapā, kuo ʻosi pekia. Hoko ki ai, ko Simaima Matapā Savieti, ʻoku kei moʻui. Hoko ki ai, ko ʻUngatea Matapā Veituna, ʻoku kei moʻui. Hoko ki ai, ko Houalotu Matapā, ʻoku kei moʻui. Hoko ki ai, ko ʻOfahulu Matapā, ʻoku kei moʻui. Hoko ki ai, ko ʻApitanga Matapā, kuo ne siʻi pekia. Hoko ki ai, ko Nalesoni Langilau Matapā, kuo ne siʻi pekia, ʻa ē kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni. Hoko ki ai, ko Sandra Matapā Halaufia. Hoko ki ai, pea ko e siʻisiʻi taha ia ʻa e fānau ʻa ʻAulika mo ʻOfa Matapā, ko Mele Selosa Matapā Keil, ʻa ē ʻoku tau ui ai ko ʻAna, ʻoku kei moʻui. Ko e akoʻanga naʻe ako ai ʻa Nalesoni Langilau Matapā, naʻa ne ako pē he Lautohi Puleʻanga ʻo ʻOhonua ʻEua. Pea ne hoko atu pē ki Hofangahau, pea ne ʻalu ki he Kolisi ko Liahona, ʻo fakaʻosi mai ki Hango College. Naʻe tupu pē ia ko e tamasiʻi angalelei, malimali mo e mata talavou, ka ʻoua pē naʻa ʻita. Ko Langilau, ko e tangata naʻe ngāue mālohi mo tokoni lahi ki heʻene ongo mātuʻa. ʻOsi pē ʻene ako, naʻa ne tokoni ki heʻene tamai, ʻAulika, ʻi ʻuta, ʻo tō ai ʻenau ngoue faina, siaine, mo e ngaahi meʻa kehekehe. Naʻa ne saiʻia pē ʻa Lau he tō ngoue, ʻo aʻu mai pē ki Nuʻusila. ʻI he 1988, naʻe folau mai ʻa Nalesoni Langilau ki Nuʻusila ke feinga kumi ʻene moʻui. Naʻa ne nofo pē ʻi hono tuofefine lahi ko Simaima Savieti. Simaima mo Houma Savieti, mālō ʻaupito hoʻomou ʻofa mo tauhi lelei ʻa ʻemau tamai. ʻI he 1991, naʻe kau ʻa Nalesoni Langilau Matapā he Potungāue Talavou ʻo Loto Faleʻia, ʻo fetaulaki ai mo Leona Havili Matapā, ʻo Halakafuefu Fatai, mo Mataika Vavaʻu. Naʻe fakahoko ai ʻa hono fāmili foʻou, pea fakakoloa ʻaki kinaua ʻa e fānau ʻe toko 10. ʻA ia ko e fānau fefine ʻe toko ono, fānau tangata ʻe toko fā, mo e ngaahi makapuna ʻe fitu. Ko e lahi taha, ko ʻOfahulu Matapā, ʻoku ʻi ai ʻene ʻofefine ʻe ua, Tejariah mo Elena Matapā. Hoko ki ai, ko Mele Selosa Matapā Peterson, maʻu hoa kia Regan Peterson ʻo Saute ʻAfilika, pea mo e ongo ʻofefine ʻe ua, ko Riley Jean mo Leona Peterson. Hoko ki ai, ko Neomai Matapā, maʻu hoa kia Thomas Gilbert ʻo Pilitānia mo Cook ʻAilani, ʻo maʻu ai ʻa Ezra ʻAulika, Elizabeth mo Nalesoni Gilbert. Hoko ki ai ko Sisifā Matapā Ravudolo, maʻu hoa kia Mitieli Ravudolo ʻo Fisi. Hoko ki ai ko ʻApitanga Matapā, kuo ne siʻi pekia. Hoko ai ko Angela Matapā. Hoko ki ai ko ʻApitanga ʻAtunaisa Matapā. Hoko ki ai ko e ongo māhanga, Losaline ʻAte Matapā mo Mele Malinga Matapā. Hoko ki ai ko e siʻisiʻi taha he fānau, ko Nalesoni Junior Matapā. Ko ʻene moʻui fakalotu. Naʻe lautohi faka-Sāpate pē mo kau he Potungāue Talavou ʻo Loto Faleʻia. Naʻa ne hoko ko e tangata malanga hoko ʻo e Siasi ni. Pea naʻa ne fiefia ke tali lelei ʻa e ngaahi fatongia malanga naʻe vahea maʻana. Ko e tangata naʻa ne mateakiʻi hono lakanga fakalotu, pea neongo ʻa e faingataʻaʻia fakasino, naʻa ne tofanga ai he fakasio ʻosi ʻene moʻui. Ka naʻe ʻikai tuku ai ʻene vilitaki ke fakakakato hono fatongia fakalotu. Ko e tangata naʻa ne tukupā mo foaki ʻene moʻui ki he ngāue fakatamai ʻo e ʻEiki maʻa e siasi mo e fāmili. Ko Nalesoni Langilau Matapā ko e tamai naʻa ne falala pē ki he ʻOtua he meʻa kotoa pē. Naʻa ne feinga maʻu pē ʻa e lelei taha ke fakakakato ʻaki hono fatongia ke tauhi ʻaki ʻa hono fāmili. Ko e tangata ngāue mateaki mo ʻofa. ʻI he 1994, naʻa ne ngāue ʻi Fletcher Building Limited ʻi ha taʻu ʻe 29. Ko ʻene tōʻonga moʻui, naʻa ne fiefia pē ke tokoni lahi ki he taha kotoa pē. Ko e tangata ʻaonga ʻaupito ki he fāmili. Pea ʻoku ongo ʻene pulia ʻi he loto fale ʻa e fāmili Matapā mo e Havili. Ko e tangata eni naʻa ne ngāue maau mo fakamāʻopoʻopo he tapa kotoa pē, ke fakalakalaka ʻa e moʻui hono kiʻi fāmili. ʻI he 2011, naʻa ne maʻu ʻa e faingamālie ʻo fakaʻaongaʻi hono talēniti, pea fakaʻatā ai hono faingamālie ke fuofua palepale maʻa hono kiʻi fāmili. Ko e fua eni ʻo ʻene ngāue mateaki pea mo e kalusi fai lahi ʻo e moʻui he taʻu ʻe 29 ʻo ʻene ngāue ʻi he Fletcher Building Limited. Ko e taha he akonaki mahuʻinga ʻemau tamai, ʻoku kei vanavanaiki ki heʻemau moʻui ʻa e mahuʻinga ke muʻomuʻa pea fika ʻuluaki ʻa e ʻEiki mo e lotu ʻi he meʻa kotoa pē. Langilau, ʻoku mau kei kūmuni pē hoʻo akonaki, ko ia mo muimui pē ho tā sīpinga lelei maʻa hotau kiʻi fāmili masiva. Neongo ʻa e faingataʻa ʻo e māvae, ka ʻoku mau fakapapau atu te mau tulituli ke fakakakato kotoa ia he toenga ʻemau moʻui. Dad, from all of us, thank you for everything. This is not a goodbye, it's a see you later. We love you, we miss you, and we will honor you by living the love and faith you taught us every day. You showed us what it means to be strong, to be kind, and to trust in God through all things. Though our hearts are heavy, we find peace in knowing you are now at rest, held in God's presence. Your voice, your wisdom, and your love will remain with us, guiding us in the days ahead. We will always carry you with us in our hearts, in our lives, and in the way we love another. Until we meet again, Dad, rest peacefully. Tuʻa ʻofa atu siʻemau tamai, toka ʻi he malumalu ʻo Satai. Mau ʻofa lahi atu mei hoʻo fānau mo hoʻo fanga makapuna, kae ʻumaʻā ho hoa ʻofaʻanga, Leona Havili Matapā. Leveleva e malanga kae tau atu. Ko e ua e folofola himi ʻo e malanga fakaʻeiki mo e fakamāvae pea mo e tamai ʻofa ko eni. Ko hono 399, himi 399, mou meʻa ke tau hiva. Kāinga toki lotu ē, ʻoua naʻa fiu. Ka mou vili atu pē, ʻoua naʻa fiu. ʻO ka teu ʻa e fonisē mo e fanga laione, Puke hoʻomou lotu pē, ʻoua naʻa fiu. ʻO ka fakatauvelea, ʻoua naʻa fiu. ʻO ka fai ke fakaafea, ʻoua naʻa fiu. ʻO ka fai ʻo fuoloa, ʻo mou fou atu loto toʻa. Taʻetokaʻi pē ʻa e koloa, ʻoua naʻa fiu. Tokangaʻi he kaumātuʻa, ʻoua naʻa fiu. Naʻe tuʻu maʻu pē kae mate muʻa, ʻoua naʻa fiu. ʻOi he taʻemanavahē ʻa e kaumāta naʻe pehē. Tāmateʻi kae tui pē, ʻoua naʻa fiu. Ko e tokolahi fau, ʻoua naʻa fiu. Lava ʻenau tau, ʻoua naʻa fiu. Mei honau nofoʻanga masani, he ʻalofi ʻo e langi, ʻoku nau kalanga mai, ʻoua naʻa fiu. ʻOua te ke haʻaki ʻahiʻahi, haʻaki hohaʻa. Koeʻuhi ko ha taha ʻoku taka monūʻia. Puke hoʻomou lotu pē, ʻoua naʻa fiu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu pea mo e pangai tapu ko eni. Fakatapui, fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu ki he houʻeiki, ʻOlivia Tuʻiʻangana Fangaiʻuiha. Kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Fakatapu ki he pekia ʻoku ne toka. ʻi hotau haʻohaʻonga. Tapu atu Talihau, pea kia Fonomaile, ʻa tapu atu foki Kamoto, pea pehē kia ʻUluaki Hau ʻEso Mafu, pea mo Haʻa Matāpule. ʻA tapu ki he fahu ʻo e pekia, tapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e fanga makapuna. Pea pehē kia Haʻa Tautonu. ʻA tapu ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā e ongo setuata pea mo e siasi. ʻA tapu atu ki he fāmili, ongo fāmili, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau lōnuku he pangai ko eni. Tau ʻi heni ke fai ʻa ʻetau taʻataʻalo pea mo ʻetau fakamāvae, pea mo e tamaioʻeiki kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni, Nalesoni Langilau Matapā. Pea ʻoku ou kole ke u malungia atu he tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pea mei he tuʻunga malanga ko eni, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa maʻa, kae ʻatā ke fakamonū e koloa, fakafofonga kitautolu ke fai e tatau ki he mēmipa ko eni ʻo e siasi, ka ko hotau taha tonu. Pea ka fai atu ʻa e fakahohaʻa malanga ʻo heva, ʻoku ou kole ke u hūfanga he kelesi lahi ʻo e toetuʻu kuo tau fononga mai ai. Folofola malanga, kae ʻumaʻā ʻa e himi ʻe ua ʻo e fakahohaʻa malanga ʻo e ʻaho ni, ko e manako fili pē ia ʻe he pekia. Folofola malanga pē eni ia ʻa e pekia, faʻa fai ʻaki ʻene taliui ʻi he faʻa taliui ko ē ʻa e kau malanga. Pea pehē ki heʻene himi, ko e himi ua pē ne u fili, pea ʻoku ou feinga ke u toutou lau ʻa e folofola ko eni ke mahuʻinga mālie kiate au, ko e hā e ʻuhinga ʻa e pekia ne manako ai he folofola ko eni. He ʻoku ʻi loto he folofola ʻa e fekau kuo ne kofukofuʻi ʻo fai hono fakamāfanaʻi ke fakatafe mai ko ʻene pole ia maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Saame 37. Saame 37 ko e talanoa lōloa. Ka ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko eni ʻoku ne puke Saame ko ia, pea ko e ʻuhinga ia ʻo ʻeku fili e kiʻi veesi ko ia. Matamata ko e meʻa eni ne toka ki ai ʻa e fakakaukau ʻa e pekia. ʻOku ʻi loto ʻi he veesi 7, ko e kiʻi fakakaukau ia ʻoku ne puke kotoa ʻo e Saame ko eni. ʻOku ʻi ai e fakalea ko eni: ʻOua te ke haʻaki hohaʻa, koeʻuhi ko ha taha ʻoku taka monūʻia. ʻOua te ke haʻaki hohaʻa, koeʻuhi ko ha taha ʻoku taka monūʻia ʻo tatau he siasi. Mahalo pē ko e ʻuhinga ia ʻa e pekia ni, pe ko e fāmili, pe ko e ngāueʻanga, pe ko e hā pē ha feohiʻanga ʻoku tau kau ki ai, ʻoku ngananganaiki mei ai ʻa e leʻo ko eni ʻo e pekia: ʻOua te ke haʻaki hohaʻa, koeʻuhi ko ha taha ʻoku taka monūʻia. Pea ko e ngaahi folofola ko ē, ko e ngaahi veesi ʻoku toka ki ai e folofola ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni: Falala pea kai taʻeteki, falala pea fai lelei, tuʻu ʻi he ʻEiki hoʻo manako, tekaki kia Sihova hoʻo ʻalunga pea falala ki ai, nofo fakalongo pea tatali ki he ʻEiki. Pea kuo u fili ai ʻa e folofola himi hono ua: Puke hoʻomou lotu pea ʻoua naʻa fiu. Ko e fakakaukau ia ʻoku ne faʻao ʻeku tokanga ʻi he folofola manako ko eni ʻa e pekia. ʻOua te ke haʻaki hohaʻa koeʻuhi ko ha taha ʻoku taka monūʻia. Puke hoʻomou lotu pea ʻoua naʻa fiu. muimui mai he fanongo ʻi he tala e ngaahi manatu melie pea u ongona e kiʻi meʻa ko eni. Manatu melie ʻa e taha e ngaahi ʻofefine ʻanepō. Pea ne pehē ʻe he tokotaha, ko e pele au ʻa e pekia. Pehē ʻe he tokotaha, ko ia tokua ʻa e pele ʻa e pekia. Pea pehē ʻe he manatu melie, ka naʻa mau ʻilo kotoa pē, ko ʻUluakimata, ko e pele ia ʻa e pekia. Pea naʻa ku hū pehē ko e fakakaukau ʻa e pekia ki heʻene fuʻu fānau fefine. ʻOua naʻa mou nofo fesiosiofaki ʻo pehē ko hai ʻoku ou ʻofa ange ai ʻi ha tokotaha. ʻOua te ke haʻaki ho haʻa, koeʻuhi ko ha taha ʻoku taka monūʻia. Hangē ke ʻoua naʻa ke fakahilihiliʻi ʻa e anga hoʻomou fononga. He ko e lau ko ē ki he fuʻu fānau, toko 10, pe ko e fānau naʻe tupu ai ʻa Langilau, toe toko 10. Fakatatau ki he maama motuʻa, ko Siope, naʻa ne tomo hake ʻi hahake. Naʻe ʻikai ha taha ʻe alea mo Siope. Pea naʻe tuʻunga he meʻa ko ē naʻe fai tāpuaki ia ʻe he ʻOtua. ʻIkai ngata ʻi he koloa naʻe fakaʻinasi ʻaki ia, ʻikai ngata ʻi he fanga monumanu, toe tokolahi mo e kau tamaioʻeiki, kau kaunanga, fuʻu fānau ʻe toko 10. Ko ha taha pehē, taha monūʻia ia. ʻA ia, ʻoku ʻikai fakakaukau ʻa e pekia ia ʻo pehē naʻe ʻikai monūʻia. He ko e fakakoloa ʻaki hono manava ʻa e fuʻu fānau tokolahi, toko 10. Ka ko e fehuʻi ʻoku ʻomai kiate kitautolu he talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻOku ke hohaʻa nai he taimi, koeʻuhi ʻoku ke pehē kuo u hela he lotu mo e tui kae maʻu e ngaahi faingamālie ʻe kinautolu taʻelotu mo taʻetui? Mahalo pē ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku pehē ʻa ʻetau hohaʻa. ʻOku mole nai ho taimi he fakahoa koe ki he kakai kehe, kae ʻumaʻā e meʻa ʻoku ke maʻu mo ia ʻoku nau maʻu? ʻOku ke faʻa hohaʻa tuʻu koeʻuhi ʻoku ʻikai ngali te ke aʻusia ho ngaahi vīsone mo e ʻamanaki? Kuo hiki nai hoʻo falala mei he ʻEiki koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia? Kotoa e ngaahi fifili ko eni ʻoku kāinga mo e fekuki, mo ia ne fekuki mo e punake naʻa ne hiki e taʻanga ko eni. ʻOku tuʻunga ki ai ʻa e fakalaulauloto ʻa e pekia. Ko e taha tui ia mo lotu, ka naʻe kai mamahi mo masiva ange fau. Naʻa ne ʻilo foki ʻa ha faʻahinga ne ʻikai tui mo lotu, ka naʻa nau tuʻumālie atu pea mo fiefia. Pea ko e uhuʻanga ia ʻo hono mamahi. ʻOku ʻikai pau pe naʻa ne hanu pe lāunga, ʻoku ʻi fē ʻa e ʻOtua? Ko e hā kuo ne fakatuʻumālie ai e faihala, kae ʻikai tāpuekina au? Kuo mānava mai e pekia Nalesoni Langilau Matapā heʻene Saame manako ʻo e ʻaho ni. ʻOua naʻa ke haʻaki ho haʻa, koeʻuhi ko ha taha ʻoku taka monūʻia. Puke hoʻo lotu pē, ʻoua naʻa fiu. ʻOku hohaʻa mei heni e maʻuhala ʻoku faʻa nofo mo e kau lotu, tokua ʻoku nau maʻu. They try to own God. ʻE kinautolu ʻa e ʻOtua, tuʻunga he maʻuhala ko eni, ʻa e feinga ke nau puleʻi, they dictate the explanation and the doctrine of God. ʻO nau pehē, ko e ʻOtua kuo afe pē ia ke ne fai e meʻa ʻoku nau manako ki ai. Tatau mo ia ko e maʻuhala tatau ʻoku ne tataki e kau lotu ke nau puleʻi e tala ʻa e ʻOtua ke hoa mo ʻenau fiemaʻu. Ko e moʻoni ʻoku faʻa taʻomia he kau lotu, ko e ʻOtua ʻoku maʻa e taha kotoa pē, tatau pē ko hai. ʻOku ʻikai puleʻi e tala ʻa e ʻOtua ʻe ha falukunga kau lotu, pe ko ha kakai pē. Koeʻuhi he ʻoku ne tāupeʻupe atu mo taʻemahakulea. He ʻikai ke tau ala taʻofi e ʻOtua mo ʻene ngāue mai, koeʻuhi pē kuo tau lau ha niʻihi ko ha kau faihala. ʻOku ʻikai haʻatau mafai meheka. Pea ʻoku ʻikai haʻatau ngofua taʻofi ʻofa mo fakavahavahaʻa. Ko hotau tala, tuku e hohaʻa pea tuku e meheka. ʻOku muimui ai e ngaahi ngafa ko eni, hanganaki fai e falala, pea fai lelei. Ko e fakamatala ʻo e tui ʻi he tohi Fehuʻi mo e Tali, ʻoku fakalea pehē ni ko e tui ko e foʻi falala. Pehē ʻe he tohi Fehuʻi mo e Tali, ko e tui, ko e pehē ʻe he loto, ʻoku moʻoni e meʻa kotoa pē ʻoku fakahaaʻi mai ʻe Sīsū. ʻOku ou folau atu pea mo e sētuata mālōlō ki ʻEua ʻi he konga kimui e māhina kuo ʻosi, koeʻuhi ko e taʻokete ia ne hiki. Pea u vakai ki he tōtō holo e ngaahi faingataʻa ʻi loto pē he fāmili. Ka u sio ʻoku maʻu pē, ʻoku maʻu pē ʻa honau loto. Mālie ia he tala ʻa e tangataʻeiki, ko e houʻeiki pē ia ʻo e kolo, ʻa ʻene tala ʻo pehē ʻoku mau toka ʻilo pē ʻe kimautolu he funga fonua ha meʻa ʻe hoko. Ko e taimi pē ʻoku fakafuli e taulanga pea laku e maka, ko e meʻa ʻoku haʻu ki heʻemau fakakaukau, mafā tangata ʻa e funga fonua. Pea tau fanongo ki he tala ko ia. Neongo ʻikai ongongofua hotau telinga ke fanongo mo fie fanongo ki ai, ka ʻoku hoko ia. Naʻe nofo loto ia he kau tangataʻeiki mo e mātuʻa ʻa e ngaahi tala ko ia. Naʻe maʻu ʻa ʻenau falala pea mo ʻenau ʻamanaki ki he ʻOtua ʻoku nau tui ki ai. Pea ko e tala fakaʻEua ia ʻo e tui. Ko e tui ko ha moʻui kainikavea. Mou meaʻi e kainikavea, ko ha fuʻu ʻakau motuʻa ʻoku ngangana ki ai ha kiʻi efu, pea mo ha lauʻi ʻakau ʻi ha kiʻi tokaʻanga vai, ha kiʻi lepa ʻi ʻolunga. Pea puna mai ha foʻi manupuna ʻoku fihia mai, hūfanga he fakatapu, ai ha kiʻi tengaʻi ʻakau ʻo tō he kiʻi lepa vai ko eni pea mo e kiʻi efu ko eni ʻoku ʻi loto. Pea faifai ʻo tupu ai ha kiʻi fuʻu ʻakau. Ko e kiʻi fuʻu ʻakau ko ia ʻoku tupu ʻi he funga ʻo e moʻui ʻa e fuʻu ʻakau motuʻa. Ko ʻene moʻui e fakafalala ki heʻene pipiki ko ē ʻa hono kiʻi aka he funga ʻo e fuʻu ʻakau motuʻa. Ko e mālohi ange ʻo ʻene piki, ko e mālohi ange ia ʻo ʻene moʻui. ʻOku pehē e fakakaukau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he uike kuo tau situʻa ki ai. Naʻa ne fakaʻamu pea mo e tui ko ē ʻa kinautolu naʻe ʻi hono taimi mo hono kuonga ke pipiki mai, tanu fakataha mo ia ʻi he pekia, pea piki ʻaki ʻa ʻene falala moʻui he funga moʻui ʻia Kalaisi. Pea ko hono tala, kāinga, uitou kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fāmili, ʻoku tautolu ʻo pipiki ʻia Kalaisi, tau pekia ai. Pea ko e fuoloa ange ʻetau piki ai, ko e fuoloa ange ia ʻetau moʻui. Ko e moʻui fakakainikavea ia, ko e moʻui he funga moʻui. Pea ʻoku pehē ʻa e tokotaha ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku faʻa tatali ki he ʻEiki, ʻoku ne falala pea fai lelei, ʻoku ne nofo pea kai taʻeteki ʻi he tokotaha ko ē ʻoku pipiki ai. Ko hono monū, ko kinautolu ko ē ʻoku tuʻu ʻenau manako ʻi he ʻEiki, tekaki kia Sihova ho ʻalunga pea falala ki ai, nofo fakalongo pea faʻa tatali. Faʻa tatali ki he taimi ʻa e ʻEiki. Pea ko hono monūʻia, pea mo hono ola, he tō moʻona e fonua. Ko e tala ia ʻa e Saame ko eni. Pea ko e lea ia ʻoku ongo mai mei he leʻo ʻo Nalesoni Langilau Matapā ʻi he houa ni. Ngalingali ko e ʻuhinga ia ʻo ʻene fili ʻa e himi ko eni. Pea mo ʻene fakaʻamu, mo ʻene fakamahino mai kia kitautolu, he ʻikai pē ke faifai ange kuo tau tatau. ʻE kehekehe pē meʻa ʻoku tau toka ki ai hotau loto mo ʻetau fakaʻamu. ʻI ai e talanoa mālie, hili e tau ko ē ʻi Mekito, ʻi loto ʻIsileli. Ko Mekito ko Sisilili ia. Ko e toafa, ko e lautoka Sisilili ia ʻi he maama ʻo e Fuakava Motuʻa. Naʻe ʻikai hoa ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua pea mo e tuʻi ʻiloa ko ē ko ʻĒhapi. Pea fili ʻe he ʻOtua ʻo toka hono finangalo ki he tokotaha foʻou ko Sehu. ʻO ne finangalo ke hoko atu ʻe Sehu, pea tau ʻa Sehu pea mo ʻĒhapi. Hili e pekia ko ē ʻa ʻĒhapi, fou mai ʻa Sehu ke hanga ke ʻalu ki Samēlia, ʻo ne tokangaʻi atu he lautoka ʻoku fononga mai, fononga mai ʻa e ʻeikitau ko ē ʻa ʻĒhapi, tangata ko Sihosafate. Taimi ko ē naʻe fononga mai ʻa Sihosafate, ʻo ne vakai mai mei he mamaʻo, ko hono fili eni, ko e tuʻi eni naʻe fehangahangai mo ia ʻoku fou mai. Pea ʻi hono loto ʻa e talotalo ko eni: Ko hoku ʻaho fakamui eni, he ko hoku fili ena ʻoku haʻu. Pea taimi ko ē naʻa na fetaulaki ai, fai ʻe Sehu e fehuʻi mālie: Is your heart the same with my heart to you? Pea ko e tali ko ē ʻa Sihosafate, It is. Pea pehē ange ʻe Sehu, Then give me your hand. Pea ne fusi hake ki ʻolunga ki he saliote. Pea ko e fakakaukau ia ʻo e laumālie fakatokolahi, laumālie fakakatolika, ʻi he fofonga ko ē ʻo Uēsilē. Te kehekehe ʻeta manako. Te ke tui koe ki he hā mo e hā mo e anga fai ʻo e meʻa. Te u tui au ki he koloa pē ke tatau ho loto mo hoku loto. Ke ke ʻofa mai pea u ʻofa atu. Pole ia e lotu. ʻOua te ke haʻaki meheka, pe loto kovi, pe hohaʻa ho loto ki ho kaungā fononga, hoʻo sio ki ai, ʻoku neongo ʻene taʻeʻalu ki ha lotu pea ʻikai hoa ʻene meʻa ʻoku fai pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua, ka hangē ʻoku moʻui ʻafaʻafa pē ia, pea taka monūʻia. Tala mai ʻe he folofola ʻoku fili ʻe Langilau, ʻoua te ke hohaʻa koe ki ai. He ko e kau faikovi, ʻoku ʻofaʻi pē kinautolu ia ʻe he ʻEiki. Neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻofaʻi e meʻa ko ē ʻoku nau fai. Ko e kakai ko ē ʻoku toka ki ai, pea faʻa tatali ki he ʻEiki, ʻoku lōloa ange e pipiki ʻa e ʻEiki ia kinautolu, pea mo fakatolonga kinautolu. He ʻoku ʻonautolu ʻa e fonua. Saame 37 ia. Pea mo ʻene fakahinohino. Matamata, ko e meʻa ia ʻoku toka ki ai ʻa ʻeku fakakaukau. Ngalingali ko e fekau ia ʻoku faʻa ʻa Nalesoni Langilau Matapā ke veloaki mai ki he siasi, ki he fāmili, ki he uitou pea mo e fānau. Pea mo ʻene fakaʻamu, ʻoua ʻe mole hotau taimi he fesiosiofaki. Ko e tokotaha ko ē naʻe hoko mai, ko e talaloto ia ʻa e punake, ʻene ngāue lahi, ko e fakaʻosi ʻa e fetuʻusi, pea mo e fesiosiofaki, pea mo e tāufehiʻa, pea mo e nofo meheka. ʻOua ʻe hohaʻa ho loto, ʻoua ʻe takahohaʻa ho loto, koeʻuhi ko kinautolu ko ē ʻoku monūʻia he fononga. Falala koe ki he ʻEiki, pea ke fakamamaʻu kiate ia. He te ne ʻave koe, kapau ʻe fuoloa hoʻo pikitai ʻiate ia, te ne ʻave koe ki he feituʻu kuo ne toka tuʻutuʻuni ʻe maʻu ʻinasi ai ʻa e fonua ko ē ʻoku toka ki ai ʻa ʻetau fononga. ʻOku ou ʻofa lahi atu, Leona. ʻOfa atu ki he fānau. ʻOfa atu foki ki he toenga ʻo e fanga tokoua, Simaima kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine, pea mo Tea. ʻOku ou fakatauange, pea mo e koloa ʻoku monokaki mai ʻe Langilau ʻi he pongipongi ni. Ko ʻene fakamanatu mai ʻetau feʻofoʻofani, ʻoua te tau nofo ʻo hohaʻa mo fesiosiofaki. ʻOua te tau haʻaki hohaʻa, koeʻuhi ko e monūʻia ʻa e tokotaha hotau kaungā fononga. Tekaki hotau ʻalunga ʻo kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kai taʻeteki pea falala kiate ia, he te ne tofa hotau hala, pea te ne fakaʻinasi kitautolu. ʻOku taku ʻe he tokolahi, ko e lahi ange ko ē ʻa e mamahi, pea tokua kuo mamaʻo e ʻEiki. Fakaʻosiʻosi ʻa e kātoanga ʻanepō, toe aʻutaki mai, pea mo e toe tala. Toe hiki atu pea mo e tokotaha. Fakalau ʻa e kau fineʻeiki. Ko e ʻEiki ʻoku nofoʻi mai ki he ʻapi ko loto fale ia. Neongo ʻoku folongataʻa. Ka ʻoku pehē ʻa e fekuki pea mo e fononga ʻa e kakai ko ē ʻoku ʻofeina kinautolu ʻe he ʻOtua. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ʻalu e meʻa kotoa ʻi hono ʻalunga, kae ʻoua naʻa hiki mo hotau haʻohaʻonga. Ko e koloa ia ʻoku tau puke tuʻu ʻo fononga mo ia. Puke hoʻomou lotu pē, ʻoua naʻa fiu. Lolotonga e tauhaʻa mai ʻa e ngaahi faingataʻa, ʻoua naʻa fiu. He puke ki he lotu lelei ʻa e ʻEiki. Nalesoni Langilau Matapā, ʻoku mau ʻofa lahi atu, pea mau tatau atu. Tauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne takaofi mai ʻo taki hoʻo fononga. Ko e ʻaho eni ʻoku kalanga mai ai ʻa e pēteliake, foki mai koe ki he fatafata ʻofa hoʻo Tamai, hako ʻo ʻĀtama. ʻOku pehē ʻa e mau talamonū ki he fānifo ʻoku fai he ngalu maʻa ʻo ʻitāniti. Tauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke fāʻofua mai ʻo ne fakamāfanaʻi ʻa e aʻu taki atu ʻoku ke fai. He huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Himi 606 ʻi he himi, veesi ʻuluaki, pea mo e nima, pea mo e ono. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau e mālō ʻo e ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Ko hai ʻe lau ʻa e faingataʻa mo fihi ʻo ʻene vaihala? Naʻa ku mei afe tuʻo lahi, ko e ʻEiki pē naʻe ʻikai fai. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai ho fakahīkihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Ko e konga hono ua ki faʻitoka. Tau fakaʻosi pē ā, ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu mo ʻaloʻofa, uitou kaeʻumaʻā kiʻi fānau mo e fanga mokopuna, pehē ki he fahu, ʻulumotuʻa, fāmili, kau faifekau pea mo e siasi, ʻo fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tapu atu ki he houʻeiki. Tapu atu ki he faifekau pule kae kole pē muʻa ke hūfanga atu he tala fakatapu kakato naʻe aofaki ʻe he tangataʻeiki faifekau pule. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi motuʻa ni ke fai atu ha kiʻi fakamālō nounou. Fakamālō atu ki he houʻeiki ʻo meʻa mai ke kau fakataha mo kimautolu hono fakahekeheka ʻa Nalesoni Langilau Matapā he pongipongi ni. Fakamālō lahi atu. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau pule he koloa kuo ke ʻomi maʻa e uitou, kae ʻumaʻā e siʻi fānau paea, kae ʻumaʻā e ongo fāmili, ke mau puke maʻu ʻemau lotu, neongo ʻa e lahi e ngaahi faingataʻa ʻoku huki tonu e fāmili. Ko ia ʻe fakalotolahi kiate kimautolu he fononga ʻoku mau fai, ʻoua pē ʻe fiu, ka mau puke maʻu pē ʻemau lotu. Ko ia pē ʻa e kiʻi fakamālō, ka te u fakakakato atu ʻi malaʻe. Kole atu ki he kau fata ke tau fakahāʻele ʻa Nalesoni ki malaʻe, tau fakakakato ai ngaahi fatongia. Mālō faifekau. ʻIo, kiʻi papatoe pē.